Кылем толэзе йӧскалык данъянъёсты сётъянъя ӧрилэн ёзчиосыз люкаськылӥзы. Ваньмыз куать нылкышноос дэмламын вал, ӧри кыксэ быръиз. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомезлэн кенешоназ премиосын пусйыны чаклам адямиослэсь нимъёссэс юнматӥзы. Соос пӧртэм ёросъёсысь но городысь. Туэ быръёны зэмзэ ке секытгес вал, малы ке шуоно ваньмыз соос йӧно-даноесь. Но комиссия огкылэ вуиз кылем ар понна Ашальчи Оки нимо премиез сётыны Нылкышно кенеш огазеяськонэзлэн кивалтӥсезлы Надежда Степановалы но Кияса ёросысь мылокыдо удмурт кышномуртлы, азьветлӥсьлы Марина Моряковалы. Надежда Степанова 11 ар ӵоже ини Нылкышно кенеш огазеяськонэн кивалтэ. Та дыр ӵоже удмурт нылкышно движение зэм но шӧдскымон азинскиз, ужан ӧрзы паськытаз. Вань ёросъёсын сямен ик ужало ни удмурт нылкышно кенешъёс, и кивалто соосын туж синмаськымон удмурт нылкышноос, соосын валче ужаммылы луыса гинэ тани таӵе премиез мынам басьтэме луиз, мон озьы шуыса. Но мылкыды мынам туннэ валамон, верай ни, мынам выльысь бурдъёс кылдӥзы кадь. Киясаысь мерлыко азьветлӥсь, Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн ёрос ёзэтэзлэн кивалтӥсез Марина Морякова быдэс улонзэ лулчеберет удысын тыршиз. 40 ар ӵоже пӧртэм данъетъёсын пусъемын, но таиз премия улонам валтӥсез, шуэ Марина Исаковна. Мон та премиме сӥзи Инмарлы храм лэсьтыны, ог люкетсэ и газ пыртыны. И вот Инмар мыным сое сётӥз. То туж чан. Ашальчи Оки нимо премия сётӥське тужгес усточи, ас ужзэ тодӥсь-валась но быгатыса тыршись кышномуртъёслы. 1994-тӥ арысен 90 адями данъетэн пусъемын. Вуоно аръёсы но преми понна вожвылъяськон медам сӥя, верало Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ёзчиосыз. Азьветлӥсь нылкышноостэк улонысь огез но ӧр азинскыны уз быгаты. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.